We've only been here a couple of days and you have made us feel so entirely at home. Muchas gracias, hermanos, por su bienvenida. Hemos estado aquí solo un par de días y ustedes nos han hecho sentirnos en casa. We had a meeting last night and we found out how much we have in common. Tuvimos una reunión ayer y realmente descubrimos cuánto tenemos en común. And I think that in the next couple of days we're going to find out how much more we have in Y common. creo que en los próximos días vamos a descubrir cuánto más tenemos en común. Again, thanks so much for the invitation to have us take part in your conference. We very, very much appreciate it. Otra vez, muchas gracias por hacernos parte de estas conferencias. Lo apreciamos muchísimo. Just a couple of things about myself, just so that you may know a few things about me. Un par de cosas acerca de mí, solo para que ustedes tengan un conocimiento de mí. I'm a pastor in Protestant Reformed churches in America. Soy un pastor en la Iglesia Protestante Reformada de América. I was ordained in 1979. Fui ordenado en 1979. I've served in 3 congregations. Serví en 3 congregaciones. And the last 15 years I've been teaching in our Protestant Reformed Seminary. Y por los últimos 15 años he estado enseñando en nuestro seminario de la Iglesia Protestante Reformada. I teach Old Testament and Reformed dogmatics, which is systematic theology. Yo enseño Antiguo Testamento y dogmática reformada. I'm married to Rhonda. Estoy casado con Ronald. We were high school sweethearts. Éramos novios desde la preparatoria. Never dated anyone else. Jamás salimos con otras personas. We have 11 children. Tenemos 11 hijos. And 38 grandchildren. Y 38 nietos. And counting. Y contando todavía. And Pastor Klein, who's going to speak to you next, was my oldest daughter's best friend. They met her in our kitchen. Pastor Klein, que va a hablar más rato, él se casó con una de las mejores amigas de mi hija y ellos se conocieron en mi cocina. The handout is just a general handout. La hoja que les dimos es solo un esquema del discurso. It simply highlights the main points of the doctrine of the covenant. Simplemente señala los puntos principales de la doctrina del pacto. I'm not going to refer to it, but I simply give it to you for your use. No voy a referirme mucho a esto, solo lo di para el uso de ustedes. I'd like to begin by having Brother Donor read the first 9 verses of Genesis 17. Voy a empezar por leer los primeros 9 versos de Génesis 17. Era Abraham de edad de 99 años cuando le apareció Jehová y le dijo: Yo soy el Dios Todopoderoso, anda delante de mí y sé perfecto, y pondré mi pacto entre mí y ti, y te multiplicaré en gran manera. Entonces Abraham se postró sobre su rostro, y Dios habló con él, diciendo: He aquí mi pacto es contigo, y serás padre de muchedumbre de gentes, y no se llamará más tu nombre Abraham, sino que será tu nombre Abraham. Abraham, sino será tu nombre Abraham, porque te he puesto por padre de muchedumbre de gentes, y te multiplicaré en gran manera, y haré naciones de ti, y reyes saldrán de ti, y estableceré mi pacto entre mí y ti, y tu descendencia después de ti, en sus generaciones, por pacto perpetuo, para ser tu Dios, y el de tu descendencia después de ti. Y te daré a ti y a tu descendencia después de ti la tierra en que moras, toda la tierra de Canaán en heredad perpetua, y seré el Dios de ellos. Dijo de nuevo Dios a Abraham: En cuanto a ti, guardarás mi pacto, tú y tu descendencia después de ti por sus generaciones. My main concern in the speech that I've been asked to give to you tonight Mi principal preocupación en este discurso que se me ha pedido dar esta noche is the everlasting character of the covenant of grace. es el del carácter eterno del pacto de gracia. God's covenant with His people is an everlasting covenant. El pacto de Dios con su pueblo es un pacto eterno. It is a covenant that has its origin, its beginning in eternity in the counsel of God. Es un pacto que tiene su origen en la eternidad, en el consejo de Dios. In the next speech, En el siguiente discurso, Pastor Klein will deal with the essence of the covenant. Pastor Klein tratará con la esencia del pacto mismo.
what the covenant of grace is. ¿Qué es la esencia del pacto? But first, we will establish that that covenant is an everlasting covenant. Pero primero queremos decir que este pacto es un pacto eterno. Today, and in the history, and throughout history, the doctrine of the covenant has been controversial. Hasta el día de hoy, a través de la historia, la doctrina del pacto ha sido controversial, Especially its everlasting character. especialmente en su carácter eterno. There are those who deny that the covenant of grace is an everlasting covenant. Hay aquellos que niegan que el pacto de gracia es un pacto eterno. They teach that the covenant is a temporal covenant. Ellos enseñan que el pacto es un pacto temporal, It is limited to time and history. que es limitado en el tiempo y la historia. They also teach that the covenant is a means unto an end. Ellos también enseñan que el pacto es un medio para un fin. And when that end is reached Y cuando ese fin es alcanzado, in eternal life and salvation in heaven, en la vida eterna y en la salvación en el cielo, the covenant is dispensed with. el pacto será desvanecido. We deny that view. Nosotros negamos esa posición. And on the basis of Scripture, Y en las bases de la Escritura, we are convinced that the covenant is an everlasting covenant. estamos convencidos de que el pacto es un pacto eterno. Our concern in this conference, today, tomorrow, and Saturday, Nuestra preocupación en esta conferencia hoy, mañana y el sábado is with the covenant of grace. es con el pacto de gracia. We may distinguish 4 covenants. Podemos distinguir 4 pactos. God's covenant within Himself, El pacto de Dios consigo mismo, which is the great reality that is reflected in all the other covenants. que es la gran realidad que se refleja en los otros grandes pactos. There is the covenant of redemption, secondly, Segundo, existe el pacto de la redención, what in theology we call the Pactum Salutis. que en teología se llama Pactum Salutis, That is the covenant of the triune God que es el pacto del Dios triuno with the mediator, the Lord Jesus Christ. y el mediador, nuestro Señor Jesucristo. Third, Tercero, there is the covenant with Adam in paradise, existe el pacto con Adán en el paraíso, which covenant he broke when he ate of the forbidden fruit. pacto el cual él rompió cuando comió del fruto prohibido. And fourth, Y cuarto, there is God's covenant of grace está el pacto de gracia de Dios with His elect people in Jesus Christ. con su pueblo elegido en Jesucristo. And it is on that fourth Y es en este cuarto punto that our main focus will be in this en conference. el cual nuestro enfoque principal será en esta conferencia. I want to begin by establishing that the triune God is a covenant God within Himself. Quiero comenzar estableciendo que el Dios Trono es un Dios que está en pacto consigo mismo. Only because God is a covenant God within Himself Solo porque Dios es un Dios de pacto consigo mismo, can He be a covenant God in relationship to us. Él puede ser un Dios de pacto fuera de sí mismo y en relación con nosotros. God establishes a covenant outside of Himself Dios establece un pacto fuera de sí mismo with Jesus Christ con Jesucristo and all who are in Jesus Christ, y con todos los que están en Jesucristo, that is, the elect. eso es, los elegidos. But God's covenant outside of Himself Pero el pacto de Dios que está fuera de Él mismo is only a reflection of the covenant within Himself. es solo un reflejo del pacto que está dentro de sí mismo, de Él mismo. His covenant of grace is really only an extension of the covenant within Himself. El pacto de gracia es una extensión del pacto que Él tiene consigo mismo. That God is a covenant God within Himself Ese Dios es un Dios de un pacto consigo mismo is made plain in the very first chapter of the Bible. y eso se aclara en el primer capítulo de la Biblia.
We learned several things about God himself Aprendimos muchas cosas acerca de Dios mismo in the first chapter of the Bible. en el primer capítulo de la Biblia. We learned that God is eternal. Aprendemos que Dios es eterno. We learned that God is the creator. Aprendemos que Dios es el creador. We learned that God is sovereign, absolutely sovereign. Aprendemos que Dios es soberano, absolutamente soberano. We learned that God is a holy God. Aprendemos que Dios es un Dios santo All that he made was very good. y que todo lo que hizo fue muy bueno. We learned that God is a thinking, willing, and working God. Sabemos que Dios es un Dios que piensa, que desea y que trabaja. We learned that God is a God of the Word. Y aprendemos que Dios es un Dios de la palabra. How did he create all things? ¿Cómo creó todas las cosas? Did he think them into existence? ¿Él las pensó hacia existencia? He could have. Quizá tal vez. He is the sovereign God. Él es el Dios soberano. But even when there was no one to hear, Pero incluso cuando no hubiera nadie para escuchar, he spoke the word Él habló la palabra and showed himself to be a God y se mostró a sí mismo ser un Dios who works always through his word. que siempre trabaja, siempre a través de su palabra. But we learn also Pero también aprendimos that God is a covenant God. que Dios es un Dios de pacto. That we learn from Genesis 1, verse 26. Eso lo aprendimos en Génesis 1:26. Will you read that for us? Entonces dijo Dios, hagamos al hombre a nuestra imagen, conforme a nuestra semejanza, y señoree en los peces del mar, en las aves de los cielos, en las bestias, en toda la tierra, y todo animal que se arrastra sobre la tierra. Genesis 1, verse 26 reveals that God is a triune God, Génesis 1:26 revela que Dios es un Dios triuno, and God, singular, y Dios singular said, let us, plural, dijo, vamos, plural, make man in our, plural, image. hacer al hombre en nuestra, plural, imagen. God is one and God is three. Dios es uno y Dios es tres. But not only is God a triune God, Pero no solamente Dios es un Dios trino, he is a covenant God. Él es un Dios de pacto. It would be possible Sería posible for God to be three and one, to be triune, without being a covenant God. It were possible that God could be a triune God, Sería posible que Dios sería un Dios triuno, one and three, uno y tres, but not a covenant God. pero no un Dios de pacto. But God is not only triune, Pero Dios no es solamente trino, he is a covenant God. sino también un Dios de pacto. That comes out in Genesis 1, verse 26. Y eso sale en Génesis 1:26. There's love there Hay amor ahí between the three persons. entre las tres personas. They have the highest regard for each other. Ellos tienen la máxima estimación el uno por el otro. They speak to each other. Ellos hablan el uno al otro. They commune with each other. Ellos comulgan el uno al otro. They consult one another. Ellos consultan el uno con el otro. They work together. Ellos trabajan juntos. Clearly, Claramente, the triune God is a covenant God. el Dios trino es un Dios de pacto. If God is a covenant God within himself, Si Dios es un Dios de pacto con Él mismo, then the covenant of grace must be entonces el pacto de gracia debe de ser an eternal covenant. un pacto eterno. For God is eternal. Porque Dios es eterno. Any covenant that is a reflection of this God Y cualquier pacto que es un reflejo de este Dios must be an eternal covenant. debe de ser un pacto eterno.
Already Genesis 1, verse 26, Y el mismo Génesis 1, 26, makes plain that the covenant of grace is going to be hace claro que el pacto de gracia va a ser an everlasting covenant. un pacto eterno. But this is expressly the teaching of Scripture. Y esto es, pero esto es expresamente la enseñanza de la Escritura. This is the teaching of Genesis 17 that our brother just read. Esta es la enseñanza de Génesis 17 que nuestro hermano acaba de leer. Genesis 17 is the classic passage on the doctrine of the covenant. Génesis 17 es el pasaje clásico en la doctrina del pacto. Every main doctrine of the covenant can be derived from Genesis 17. Cada doctrina principal del pacto puede ser derivada de Génesis 17. And more than once in Genesis 17, Y más de una vez en Génesis 17, the covenant is referred to as an everlasting covenant. el pacto es referido como un pacto eterno. Genesis 17, verses 7 and 8. Génesis 17, versículos 7 y 8. And I will establish my covenant between me and thee, Y estableceré mi pacto entre mí y ti, and thy seed after thee in their generations, y en tu descendencia después de ti, en tus generaciones, for an everlasting covenant. por un pacto perpetuo. Verse 8, the last part. Verso 8, la última parte. I will give thee the land of Canaan Te daré la tierra de Canaán for an everlasting possession. por una heredad perpetua. By the way, De hecho, that disproves dispensationalism. acabo de dar mi moretona de dispensacionalismo. The land of Canaan for an everlasting possession. La tierra de Canaán por una posesión eterna, perpetua. Clearly, that is a spiritual promise. Claramente es una promesa espiritual. But that's not my point. Pero eso no es mi punto. An everlasting possession. Una posesión eterna, perpetua, heredad perpetua. And then later in the chapter, verse 13, the last part, Más adelante en el versículo 13, en la última parte, and my covenant shall be in your flesh y estará mi pacto en vuestra carne for an everlasting covenant. por pacto perpetuo. And again, the last part of verse 19, Y otra vez la última parte del verso 19, and I will establish my covenant with him y confirmaré mi pacto con él for an everlasting covenant. como pacto eterno, perpetuo. Although the covenant of grace Aunque el pacto de gracia is established in time, es establecido en el tiempo, that covenant itself is everlasting. ese pacto en sí mismo es eterno. Its origin Su origen is in eternity past, está en la eternidad pasada, in God's counsel and decree, en el consejo y decreto eterno de Dios, and it extends into eternity future, y se extiende hasta la eternidad futura. when, to use the language of Revelation 21 verse 3, Usando el lenguaje de Apocalipsis 21:3, God will dwell with them, Dios acampará en medio de ellos, and they shall be his y people, ellos serán su pueblo, and God himself shall be with them, y Dios mismo estará con ellos, and be their y God. será su Dios. That's the covenant. Eso es el pacto. I want to emphasize that the covenant is eternal, Quiero enfatizar que el pacto es eterno, because the covenant is governed by election. porque el pacto está regido por la elección. This is the view of the Protestant Reformed churches in America. Esta es la visión de la Iglesia Protestante Reformada de América, Especially as it was developed by their founding fathers, especialmente cuando fue desarrollada por sus fundadores, particularly Herman Hoeksema. particularmente Hermann Hoeksema. Hoeksema was not the first Hoeksema no fue el primero to insist that God establishes his covenant with the elect.
en insistir en que Dios establece su pacto con los elegidos and that the members of the covenant y que los miembros del pacto are the elect and the elect alone. son solo los elegidos y solamente ellos. It can be demonstrated Puede ser demostrado that the reformers held this view. que los reformadores se aferraron a esta visión. Calvin, Calvino, Bullinger, Bullinger, Farel, Ferrell, Fader others. y otros. The Dutch Reformed theologians, Los reformadores holandeses, teólogos, Kuyper and especially Bavinck, Kuyper y especialmente Bavinck, Hoeksema, depended especially on those two Hoeksema se defendió principalmente en esos últimos dos for his view. para su visión. Election determines membership in the covenant. La elección determina la membresía en el pacto. We must put those two together. Tenemos que poner esos dos conceptos juntos, Election elección and covenant. y pacto. They're not distinct. No son distintos They're to be integrated. y deben de ser integrados. Election is not a cold, La elección no es algo frío abstract doctrine. o una doctrina abstracta, es una. And it's not because it concerns the covenant. Y no es así porque concierne al pacto. Election is God giving a place in His family, La elección es darle un lugar a su familia, extending His friendship and His fellowship extendiendo su amistad y comunión with undeserving sinners like you and me. con pecadores que no merecíamos, como tú y como yo. God establishes His covenant with the elect alone. Dios establece su pacto solo con los elegidos. Only the elect Solo los elegidos are the real members of God's covenant. son los miembros reales del pacto de Dios. To them and to them alone Para ellos y solamente para ellos are the promises of the covenant. son las promesas del pacto. They and they alone enjoy the benefits of the covenant. Ellos y solo ellos disfrutan los beneficios del pacto. The mediator of the covenant, El mediador del pacto, our Lord Jesus Christ, nuestro Señor Jesucristo, died only for the elect. murió solo por los elegidos. And the elect and they alone Y solo únicamente los elegidos will participate in the perfection of the covenant van a participar en la perfección del pacto that we read about in Revelation 21, verse 3. que la que leímos en Apocalipsis 21:3. How this truth concerning the covenant ¿Cómo esta verdad concerniente al pacto relates to the truth that God establishes His covenant in the generations of believers se relaciona con la verdad de que Dios establece su pacto con los generaciones de los creyentes, with believers and the children of believers? con los creyentes y los hijos de los creyentes? We're going to talk about tomorrow. Eso lo vamos a hablar mañana. Come back. Así que vengan. But already now, we must realize Ahora tenemos que darnos cuenta that the truth that the covenant is established with the elect alone de que la verdad del pacto se establece solo con los elegidos must be taken into account debe tomarse en cuenta when we interpret God's promise to believers and their children. cuando interpretamos la promesa de Dios a los creyentes y a sus hijos. Their children are not all their fleshly children, Sus hijos no son solo los hijos carnales o de la carne, but the elect among their children. pero son los elegidos de entre sus hijos. More about that tomorrow. Más de eso mañana. Come back tomorrow. Vengan mañana. Please. Regresen, por favor. Let's look at just a couple of scriptures Vamos a ver solo un par de escrituras de versículos that demonstrate that
membership in God's que covenant demuestra que la membresía en el pacto de Dios is limited to the elect. es limitado solo a los elegidos. A passage like Deuteronomy 7, Pasajes como Deuteronomio 7, 6 6 through 9. al 9, Deuteronomy 7, Deuteronomio 7, 6 through 9. 6 al 9. I'm going to read it in English and the phrases that I want to emphasize in Spanish. Deuteronomy 7, 6 through 9. For thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord hath chosen thee. El Señor tu Dios te ha escogido. That's election. Eso es elección. To be a special people unto himself above all the people that are upon the face of the earth. The Lord did not set his love upon you. That's the covenant. Setting his love upon them. That's the covenant. ¿Saben? Yeah. No por ser vosotros más que todos los pueblos, eso es el pacto, Nor choose you. no te ha escogido tampoco. That's election. Eso es elección. Covenant and election. Pacto y elección, Right next to each other. el uno con el otro. Because ye were more in number than any people, for ye were the fewest of all people, but because the Lord loved you. Pero sino porque Jehová os amó. That's the covenant. Eso es pacto. And because he would keep the oath that he had sworn unto your fathers, hath the Lord brought you out with a mighty hand, and redeemed you out of the house of bondage from the hand of Pharaoh, the king of Egypt. Know therefore that the Lord thy God, he is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love him, and keep his commandments to 1,000 generations. Conoce pues que Jehová tu Dios es Dios, Dios fiel, que guarda el pacto y la misericordia a los que le aman y guarda sus mandamientos hasta 1000 generaciones. Covenant and election, right next to each other. Pacto y elección, junto el uno con el otro. Psalm 89, verse 3. Salmos 89, verso 3. Why don't you read that for us, Lord? Oh. Hice pacto con mi escogido, juré a David, mi siervo, diciendo, I know that this covenant in a special way concerns David's kingship. yo sé que este pacto de una manera especial se concierne al reinado de David, But that doesn't take away from the fact pero eso no quita el hecho that God's covenant with David que el pacto de Dios con David was an aspect of the covenant of grace. era un aspecto del pacto de gracia. God makes his covenant with David, Dios hace su pacto con David, who is also his chosen. quien también es su escogido. And once again, Y otra vez, covenant and election side by side. pacto y elección juntos. Psalm 105, verse 6. Salmos 105, 6. Oh vosotros, descendencia de Abraham su siervo, hijos de Jacob, sus escogidos. Seed of Abraham. Descendencia de Abraham. Seed of Abraham. That's the covenant. Eso es el pacto. Ye children of Jacob, Ustedes, hijos de Jacob, is chosen. sus escogidos. And again, Otra vez, covenant pacto and election y elección, side by side. juntos, el uno al otro. In the New Testament, En el Nuevo Testamento, Romans 9, 7 and 8. Romanos 9, 7 y 8. Romans 9 Romanos 9 is not about election. no trata la elección, o no es acerca de elección, It's about election and the covenant. es acerca de la elección y el pacto. Those two are brought together by the Apostle Paul in Romans 9.
Esos dos son traídos juntos por el apóstol Pablo en Romanos 9, verses 7 and 8. versos 7 y 8. You read them for us, brother. Ni por ser descendientes de Abraham son todos hijos, sino en Isaac será llamada descendencia. Esto es, no los que son hijos según la carne son los hijos de Dios, sino los que son hijos según la promesa son contados como descendencia. God's covenant is with Abraham and his seed. El pacto de Dios es con Abraham y su descendencia. But who are Abraham's seed? Pero ¿quiénes son las descendencias de Abraham? The children of the promise. Los hijos de la promesa. That is, the elect. Eso es, los elegidos. This is confessional. Esto es confesional. I think I'm going to skip the Dutch Reformed confessions for the moment. Creo que voy a saltarme las confesiones holandesas por un momento. Westminster Standard. Los estándares de Westminster. I think first the Shorter Catechism, question and answer 20. Primero, el Catecismo Menor, pregunta y respuesta 20. As Presbyterians, you are bound by your confession Como presbiterianos, ustedes están atados por su confesión to join covenant and election. para unirse al pacto y a la elección. Question and answer 20. Pregunta y respuesta 20. You read it? I'm trying to find it. No quiero hacer pedazos el lenguaje de... Entonces, pregunta 20. Shorter Catechism 20. You get it? Close. Ya casi lo encuentro. ¿Dejó Dios perecer a toda la humanidad en su estado de pecado y miseria? Respuesta. Habiendo Dios elegido desde el principio, porque así le agradó a algunos para vida eterna, estableció un pacto de gracia para librarles del estado de pecado y miseria y llevarles al estado de salvación por medio de un Redentor. God, having out of his mere good pleasure from all eternity elected some to everlasting life, did enter into a covenant of grace with them. Covenant and Pacto election. y elección. I won't read it, but you have the same thing in Westminster Confession of Faith, No voy a leerlo, pero tienen lo mismo en la Confesión de Fe de Westminster, chapter 7, capítulo 7, which concerns God's covenant with man. que concierne al convenio del hombre y Dios, de Dios el hombre. I direct your attention especially to paragraphs 3 and 5. Dirijo su atención principalmente a los párrafos 3 Remember y that 5. the subject is God's covenant, but in both of those paragraphs, Recuerden que el tema es el pacto, pero en esos dos párrafos mention is made of the covenant being with the elect. se hace mención de que el pacto es con los elegidos. Several truths follow from the greater truth that God's covenant is an everlasting covenant. Muchas verdades provienen de la verdad principal de que Dios es un Dios de pacto. I want to conclude tonight by drawing out 3 of those truths. Quiero concluir hoy para solo señalando 3 de esas verdades. First, the truth that God's covenant is everlasting Primero, la verdad de que el pacto de Dios es eterno. means that God and God alone Eso significa que Dios y solo Dios establishes the covenant. establece el pacto. If the origin of the covenant is in eternity, Si el origen del pacto es en eternidad and if election governs the covenant, y si la elección gobierna el pacto, the covenant cannot be el pacto no puede ser a mutual agreement between God and man. un acuerdo mutuo entre Dios y el hombre. It must be established by God alone. Debe ser elegido solo por Dios. In theology, we say En teología decimos, God's covenant is unilateral, el pacto de Dios es unilateral,
not bilateral. no bilateral. And that's the language throughout Genesis 17. Y ese es el lenguaje a través de Génesis 17. Notice already verse 1. Noten primeramente el verso 1. The whole establishment of the covenant with Abraham Todo el establecimiento del pacto con Abraham is introduced with these words. se introduce con estas palabras. I am the Almighty God. Yo soy el Dios Todopoderoso. Don't ever forget that now, Abraham. No olvides eso, Abraham, In connection with my covenant with you en conexión con mi pacto contigo and with your children after you. y con tus hijos después de ti. I am the Almighty God. Yo soy el Dios Todopoderoso. And then Y después, notice the language that's used throughout the rest of the chapter. noten el lenguaje que es usado a través de todo el resto del capítulo. Look at verse 2. Verso 2, miren verso 2. And I Y will yo make my covenant. pondré mi pacto. My covenant. Yo, mi pacto. Not let us together make a covenant. No vamos ustedes y yo a hacer un pacto. Not your and my covenant. No el pacto de ustedes y mi pacto. My covenant. Mi pacto. I will establish it. Yo lo estableceré. Again in verse 4. Después en versículo 4. My covenant. Mi pacto. And again in verse 7. Y después en verso 7. I will establish Yo estableceré my covenant. mi pacto. Verse 9. Verso 9. Keep my covenant. Guardarás mi pacto. And in verse 10. This is my covenant. En verso 10. Este es mi pacto. Genesis 17 emphasizes Génesis 17 enfatiza that God and God alone establishes the covenant. que Dios y solo Dios establece el pacto. That's the first truth that's implied. Esa es la primera verdad que está implicada ahí. The second truth that is Y implied la segunda verdad que está implicada is that if the covenant is everlasting, es que si el pacto es eterno, it is unconditional, es incondicional, not conditional. no condicional. Many have taught Muchos han enseñado and teach today y enseñan hoy that the covenant is conditional. de que el pacto es condicional. The covenant depends for its fulfillment El pacto depende para su cumplimiento on both God and man. en ambos, Dios y el hombre. Not only what God does, No solo lo que Dios hace, but what man does sino lo que el hombre hace. is decisive for the establishment Es decisivo para el establecimiento and the continuation of the covenant. y la continuación del pacto. This was the teaching of Dr. Klaus Skilder Esa fue la enseñanza del Dr. Klaas Skilder and the liberated Reformed churches in the Netherlands, en las iglesias liberadas reformadas de los Países Bajos, as well as the teaching of the Canadian and Free Reformed churches. así como también la enseñanza de la iglesia reformada canadiense y la iglesia libre reformada. Skilder's view of a conditional covenant La visión de Skilder de un pacto condicional has been resurrected in our day ha sido resucitada en nuestros días by the men of the Federal Vision. por los hombres de la visión federal. They teach that the covenant is conditional. Ellos enseñan de que el pacto es condicional. But if the covenant is everlasting, Pero si el pacto es eterno, it must be also unconditional. debe ser por lo tanto incondicional. God and God alone establishes the covenant. Dios y Dios únicamente establece el pacto. In eternity, He establishes the covenant. En eternidad, Él estableció el pacto. And He establishes it with whom He wills. Y Él establece ese pacto con quien Él le plazca. And then in time, Y entonces, en el tiempo, God and God alone Dios y solo Dios establishes, preserves, and maintains His covenant. establece, preserva y mantiene su pacto.
This does not deny Esto no niega that man has his part in the covenant. de que el hombre tiene su parte en el pacto. He certainly does. Claro que no. But what man does Pero lo que el hombre hace is a result of and a fruit of es un resultado y el fruto de God's establishment of his covenant with him. el establecimiento, es el resultado de Dios establecer su pacto con él. What man does is not a condition unto the covenant, Lo que el hombre hace no es una condición para el pacto, but a fruit of the covenant. sino un fruto del pacto. Third, Tercero, the covenant is unbreakable. el pacto es irrompible. If the covenant is everlasting, Si el pacto es eterno, it is also unbreakable. es también irrompible, inquebrantable. Gracias, no. If the covenant has its origin in God's eternal counsel, Si el pacto tiene su origen en el consejo eterno de Dios, and if God and God alone establishes and maintains the covenant, y si Dios solo establece y mantiene su pacto, the covenant is unbreakable. el pacto es indestructible, It endures. perdura. God maintains his covenant. Dios mantiene su pacto. One of the most beautiful aspects of the doctrine of the covenant. Uno de los aspectos más hermosos del pacto, At the time of the birth of Christ, al tiempo del nacimiento de Cristo, the mediator of the covenant, el mediador del pacto, what do we read in Luke 1, verse que 72? leemos en Lucas 1:72, You read it. para hacer misericordia con nuestros padres y acordarse de su santo pacto. God always remembers Dios siempre se acuerda his holy covenant. de su santo pacto. The covenant is unbreakable. El pacto es indestructible. No one and nothing Nada ni nadie can frustrate God's purpose puede frustrar el plan de Dios, el propósito de Dios, in establishing and maintaining the covenant. en establecer y mantener su pacto. Those with whom God establishes his covenant Aquellos con quien Dios establece su pacto will be preserved in serán the covenant preservados en el pacto, unto the perfection of that covenant hasta la perfección de ese pacto in the new heavens and new earth. en los nuevos cielos y la nueva tierra. In the light of the unbreakableness of the covenant, A la luz de la irrompibilidad o indestructibilidad del pacto, we must interpret those scriptures debemos interpretar aquellas escrituras that speak of transgressing and breaking God's covenant. que hablan de transgredir y romper el pacto de Dios. I'm not going to examine those passages No voy a examinar esos pasajes with you. If you have questions about them, we can. con ustedes, pero si tienen preguntas acerca de ello, podemos. Two of the passages are Dos de los pasajes son Joshua 23, verse 16, Josué 23:16 and Jeremiah 11, verse 10. y Jeremías 11:10. I'm not even going to have Donor read them. Ni siquiera voy a dejar a Donner que lo lea. The passages talk about transgressing and about breaking the covenant. Esos versículos hablan de transgredir y romper el pacto. It's not talking about actual fact. Y no está hablando sobre hechos prácticos, It's talking about what seems to be the case, what appears to be está true. hablando como si lo que pudiera ser el caso, lo que parece que podría ser la verdad. And it looks at it from the point of view Y mira a ellos desde el punto de vista of those sinners themselves. de esos pecadores mismos. They hate God's covenant. Ellos odian el pacto de Dios. And from that point of view, Y desde ese punto de vista, they transgress it and break it. ellos lo transgreden y lo rompen. But if you have questions on that, we can talk about that Pero si later. tienen preguntas sobre eso, podemos hablarlo más tarde. The main point is that God's covenant is unbreakable. Pero el punto principal es el que el pacto de Dios es indestructible. And on that depends the assurance and comfort of the child of God. Y de eso depende la seguridad y el confort del Hijo de Dios. The doctrine of a conditional covenant, El pacto, la doctrina de un pacto condicional, as the teaching of conditional salvation, también como la enseñanza de la salvación condicional,
robs God's people of their comfort, le roba al pueblo de su consuelo. of the doctrine that the covenant of grace Pero la doctrina de que el pacto de gracia is unbreakable, es irrompible, that God sovereignly establishes de que Dios soberanamente lo establece and maintains his covenant, y mantiene su pacto, that affords the child of God eso le da al Hijo de Dios unspeakable comfort. consuelo indescriptible. It is the comfort Es el consuelo that God will preserve me de que Dios me preservará personalmente in the covenant of grace, en el pacto de gracia, will always restore me siempre me restaurará when I sin against his covenant, cuando yo peque contra su pacto, until the day when he brings me, hasta el día en que Él me traiga, along with all his chosen people, junto con todo su pueblo, su gente elegida, into the perfection of his covenant. a la perfección de su pacto. Sola Deo Gloria. Solidaridad. Thank you very much. Muchas gracias.